Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch op de Oldkark-Koort. Ja, ik wull jüst noch wat hoochladen hier op Platt, aver ik mutt faststellen, ik heff överhaupt keen Deel mehr. Un nu mutt ik hier ganz kortfristig mal even wat opteken. Jo, un zwar bün ik hier immer noch an Mais fohren. Un wat ik jetzt noch even will, ik will hier in'n Wald en Stück opteken hier. Häckselgut HS1, weet ji wat, de kann weg. De is Blödsinn, dat is hinfällig. Wo is he hier? BGA Süd is dat, ne? Hoofsilage BGA Süd. Ja, dat hebbt ji ja sehn, dat ik dor allens, dat ganze Wark henfohren heff. Un de ganze BGA, de geiht nich. Also is dat, nee, noch nich för de Katt. Ik will dat Wark noch trüggfohren. Moment. Nee, de laat ik noch drin, de laat ik noch drin, de laat ik noch drin. Also, jetzt will ik hier wat to'n Verdichten opteken, so. Even dorvör, so. Hier fangen wi eenfach an, so. Ik bruuk dor eenfach bloots immer mittig över. Dat reicht. Immer mittig dröver. So. Mehr sall de gor nich. Ganz eenfach. So. Holt. Nu mutt he eenmal wachten hier. So. Un wi mööt noch eenmal en beten wieder to'n Anhollen. So. Glööv ik mal, dat dat noch so weer. Ik weet jetzt egentlich gor nich mehr. So, jetzt speichern wi dat noch even. So. Twee Nullen dorvör, dat dat keen Acker is. So. Un denn maakt wi dor Verdichten. Hoofsilo 1. Köönt wi dat ok mit Leerteken maken? Oh, dat geiht noch. Okay. Ja. So, jetzt sall de dat eenfach nich affohren. Eenfach nur, nee. Nee. Eenfach bloots affohren sall de dat, genau. Anhollen sall de. Maken wi 5 Sekunnen, wa? Jo. So. Oh, wat ik aver noch even will, wat ik noch even ännern will, wat ik noch even ännern will hier, is Geschwindigkeit. Wo is dat hier noch hier? He sall dor ja nich överjagen wie de besenkte Sau. Wi maken dat hier mal mit 6 km. So, 5. Ja, so kann he arbeiden. Dat lett mi wat to. Dat süht goot ut. Jo. Denn kann ik nämlich, de bruuk ik nich, de bruuk ik nich. Ah, wo mutt ik denn hen hier? Hier was ik. Ups. Ja, ik hebb hier gewaltig Probleme mit de Fohreree hatt. Also, dat kummt mi doch mächtig op'n Rüssel hier, aver. So, Moment. Rum, weer togange maken hier. Trüch, trüch, trüch. So, noch alles so wie 't weer, jo. Nu, wachte, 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 ik mutt ja mit. So, Olle. Wieder geiht. Wo schreist du denn weer hen hier? Wow. Ja, dat Inblennen hier, dat de John Deere de Wartepunkt erreicht hett, dat mutt ja nich stören. Dat is immer, wiel de 5 Sekunnen hollen deit, bevör de weer losbrummt. Un ik mutt en beten dichter ran. Dat weet ik noch von fröher. Immer dree Riegen von Häcksler of. So. Ja, nee, ik weet ok nich, worüm dat mit de Affohrers hier, dat hett nich so richtig klappt. Oder funktioneert. Un do heff ik seggt, schiet, do ik mit een Hänger affohren. Beten in Innenansicht fohren, dat mag ik ja immer geern, dat do ik immer geern. Un so veel is nu ok ja nich mehr. Ah, ik mutt von achtern anfangen. Nee, nee. Sünst gifft dat foort hier weer Arger. Ja, nu wacht man, bit ik so wiet bün. So, jetzt geiht wieder. Ik harr ja echt woll mal Bock op dat mal weer in richtigen Leven to doon. Wenn ik hier, aver ik glööv, wenn ik jetzt de groten Zugmaschinen fohren sull, denn mutt ik mi doch eerst weer ingewöhnen. Dat is al ewig her, dat ik dat maakt hebb. Jo. Na, giss. Ah, de Spoor warrt smaler, so veel is nich mehr. So, wenn wi hier denn fertig sünd, is Getriede dran. Silage hebbt wi denn ja. Dat is jetzt, dat wi de Keih togange kriegt. Beten Ogenkontakt to den Kollegen dor holen, ne? Tüdelü, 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 tüdelü. Hey, Olle, wo wullt du denn nu hen? Ach so. Oh, bitte. Ja. Mag gor nich na achtern. Oh, ik bün fertig. Na, dat is ja Timing hier. Passt genau, dat is nich behinnert. Wenn dat so löppt, denn maakt dat ja Bock. Dat kunn ik den ganzen Dag maken, glööv ik. Mutt man bloots em Fohren lehren, ne? Dat weer, ja, ja. Wat wull ik jetzt noch vertellen? Harr ik al wat vertellt? Ik heff dat nu vergeten. Heff ik nu al vertellt, dat MS Heini weer anfangen is? Den hebbt wi ja alle richtig vermisst. Also wi weren richtig bliede över, dat de weer togang kummt. Masse Spaaß mit hatt. Un kriegt wi ok weer. Bün seker. Gifft Masse to lachen. Wi teken ja disse Daag 'ne Talkrunde op in Saken Farming Simulator. Un dor hett de Heini ja verschiedene Spöler inladen, de LS spöölt un Let's Plays maken un all so quer dör'n Goorn un dor wi us över Landmaschinensimulation ünnerholen. Dor bün ik ja echt gespannt op, wat dor bi rutkummt. Oh. Ja, un oh, dat is weer so laat. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder, aha, wat is dor denn opgeregt? Denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Wenn ik mi hier weer över den Maisacker quäl. Bit denn. Winke.